Дунен чу мел йоккха хоза хургйоацаш, шийгара кӀезига баьнна наха пайдане волаш хила воккха хьарвар. Цу тайпара хьехамаш лоаттадаьд вай массаза вай боккхийча наха, цул совгӀа шоай гӀулакхашца из хьагойташ а. Вай къаман Ӏаьдал да боккхийча наьха сий дар, цар лоархӀам беш, бусалба дина дӀадехача гӀулакхах да из. Таханарча программе оаха дувцаргда Ведажнаькъан Махьмад-Хан Баширов вахара наькъах лаьца. Цхьаболчун мотт беркате вахар аьлча, рузкъан даха вахар беркате долаш санна. Из рузкъан да хилар дац беркате хилар. Беркате хилар хьа цӀагӀара фусам нормальни яле, хьа дезал нормальни бале, хьа цӀа вежарий, йижарий нормальни бале, хьо наха мегаш вале, наха везаш вале, наха юрта хьа вахаш вола юрт вий со, со наха вовзаш дӀакхайкар сога, тӀаккха да из беркате вахар. Наха юкъе тарлуш хьо везаш, мегаш вале, тӀаккха да из беркате вахар. Аз-м доккхал ду укх юрта, укх юртарча наха, бакъдар аьлча деза. ВаллахӀи, ирзло саг хиннав со. Даьра возаллар, укх юрта вахаш яр, е нах болаш дика ирзло саг ма хиннав со. АлхьамдулиллахӀ, Дала кхы толха ма долда вай. Ведажнаькъан Махьмад-Хан Баширов ваьв 1949-ча шера къам Казахстане Ӏодигача хана Калиновка яхача юрта. Цар дезале хиннаб кхо воӀ. Цу хана нийсъенна йола хало дагайоахача, дог чӀоагӀа къоаноцчун. Царна яьннаяц хӀанз адамашка йола паргӀато. ТӀехье маьрша яхар ловш ца бохаш чакхбаьннаб уж цу чалханча ханашка. Шоашта долча хӀамах къонача тӀехьено хам беш хилар а хьоахадаьд цо. Цига лелаяь халонаш дагайоагӀа. Хала моттигаш яр, хала халонаш яр. Бакъдар аьлча, дагадеций, цу хана цунга вала а ваьнна, Ӏама-Ӏама, из в порядке вещей хетар. Цох хало хетацар наха. ХӀанзарча паргӀатонга хьежача, цу хана хиннар чӀоагӀа Ӏазап хиннад, чӀоагӀа хало хиннад. Эггара йоккха йола проблема сона дагадоагӀар цига хиннад, хий дарий, молаш дола хий. Арикаш хулар улица наькъа тӀа ӀодоагӀаш. КӀур санна Ӏаьржа дар из хий. Сецца хьагӀатте кхалнах, из хьалоацар дӀа, ший хьаькъал цӀена хилийта. ТӀаккха хьаийце, из хиш яьча, ведарашца Ӏоувттар, малх боаллаш. Ерал уйла бий хотта Ӏоховра цу кӀала. Из чакхдоахаш марлех. Из хий эггара проблема яр из цу хана. Есаска латавете наха хала ма ярий. Но из-м уже вай Ӏодига первые 5-6 лет дӀадаьнна кӀезига паргӀата яьнна ха а даьханай хьо. Аз ювцачул хай. ЗӀамига вар, воккха вар, кхал вар, маӀа вар, болх беш вар цу хана. Болх ца бер тунеядство оалаш закон дар, чуволлар. 18 шу даьнна даьларе а, балха везаш вар хьо. Тха а деза балха са хилалехь водар. Со зӀамига волаш дагадоагӀа сона. Из са хинначул тӀехьагӀа балха дӀавахаре, трудодни дар цу хана, зарплата дацар. Ца дӀаяздора цига трудодень. Со хул тӀаккха бетта, шин бетта, кхаь бетта баьларе, трудодни Ӏа вӀашагӀтехе, Ӏа даь къахьегам деррига дӀа а лаьрхӀе, счетоводаш бар. Хьона цун меттел ялат лора. Кхыйола хӀама лора. Ахча дацар. Иштта боаккхар цу хана нах. Ялат хилча кхы вай согат дацар, есаза хилча, мацал ца бейча. ХӀанз мо боахамаш дацар, цӀенош дацар. Времянкаш оалар, землянкаш оалар. Корта Ӏо а беш, дӀачувоалар. Цу чу зӀамига 3 на 3 дале, 2 на 3 дале, цӀалг хулар. Цу чу боаккхар хьона берригаш а. Хала халоне ве, дувца къамаьл дац халонах. Хала яр. Итиха, и мичадар, итиха, цӀа мичадар. КӀиленаш хьеха даггар. Ког Ӏалоз. Ала, из къамаьл дац, хало яхьа. Из хало тхона доккхачарна яйнай хов. ТӀаккха хӀанзара атто дий, бӀаргайча, хозненаш, наьха цӀенош дӀачуваьлча, из долаш латта даараш бӀаргадайча, Даьла возалло, сай дагара да хьона аз яхар. Из хӀамаш бӀаргадайча, дог чӀоагӀа са. Везан Даьла, цу дӀабахача вай боккхийча наьха къа ма хилда вайна. Е паргӀате хургья аьлча, дий тешам боацаш, иззал паргӀате яьннай вайна. Цунна хам бе беза вай. Хам вай ца бой, Даьлах кхераме да вай. Даьла возалло, даггара сай шаьра дӀадувц аз, Сайна ховш дӀадувц, хам бе дукха дахаш. АлхьамдулиллахӀ, яха. Ер доккха хӀама да вайна хинна, да паргӀато йоаккх. ДукхагӀа дика хьа мел ду, Дала дикагӀа хила деза вай. Масса болча мехках баьхача наьха санна хала хиннад Ведажнаькъан дезал вахар а. Нана Хаджат, да Махьмадхан хьинарий къахьегамхой хиннаб. Мел халонаш ӀотӀакъарах, вахара чоалхане хьалхаларах, дезала напагӀа хьанал дуадаьд. Цох дола тешал да эздий нанас лоаттабе хьехам. Ший нана-м цхьанне а дац мо я аьнна. Но тха нана, мишта да хьона, къонах санна саг яр из. Къонах санна, валлахӀи, цхьа молла волча сагах хӀама даьлча, эсала хӀама дезаш яцар чӀоагӀа. Цхьа къонах хӀама, аьшка, тха цӀийла ю аз цунна. Ма чӀоагӀа саг хиннай-кх из яхар. Къахьега саг яр, лелаш саг яр, Даьла къонах яр-кх. Доал чӀоагӀа дора тхона. Тхо зӀамига долча хана тха да мукъа вацар балха ма валаре, ламаз Ӏомадаьр, аттахьа Ӏомадаьр, ламаз дайтар, бисмал Ӏомадаьр. Ше мел дола хӀама тхона хьаӀомадаьр, тхо кхаьннена кхо воша вар тха. Сол зӀамагӀа вар Мухарбик яхаш ва, укх юрта тхьамада ва Мухарбик. Тха ПхьилагӀа-Юртий, укх юрта тхьамадал деш ва хӀанз данное время. Сол зӀамагӀа вар Ӏумарбик яхаш ва. Из хьал Газпроме, регион газ, цига балха завхоз волаш. Цу духьал из тхона этта-этта къахьегаш хиннай, тхона нах дӀагӀерташ. Тхьовра тхо зӀамига хинна хайрий, иштта ди график оттаяь, запрограммированный лелаш роботий, из цу хана тхо а, тха цӀагӀара бараш, лоалахой беррига а закон дар цу хана. Бераш. 7-8 шу даьнна кӀаьнк полностью осар дора оаха. Доаханга хьожар тхо, доахан хӀама юлар оаха. Даьра бозлур кхо доаккхар оаха, кхов цӀендора оаха. Из деррига даьлча урок йора оаха, тӀаккха мара ловзадаккха дацар тхо. Цу хана иштта дар закон. Первый класс со ваха я из. Цига карташ мишта яр хой хьона? Бетон йотташ опалубка оттаяьй вай. Из санна опалубка хьалъоттае, чугӀолла слой лаьтта Ӏоюллар. ТӀаккха хьабаь бетонный камень бий юкъе Ӏурдоалаш, со Ӏиржа яле, тӀехьа воагӀар вож вар трамбовать деш. ЦӀаькха слой Ӏоюллар лаьтта, тӀаккха трамбовать, иштта лаьттах хьалъетта карташ хулар. Из тхо дешаш ца доагӀаш цу карта Ӏурдоаллар саг чувалла даьккха. ТӀаккха любопытный ма дий тхо бераш. Со дӀачухьежача цига шера, 3 метр шера, кӀа Ӏолатт Ӏодоастадаь, колхозни кӀа да из. Колхоза ток я из, юрта юкъе йоал. ТӀаккха школьный портфель дац тхога. Цу хана иштта лямка а йоаллаш, пачка хьабаь тӀормий хулар. Книжкаш доахкар. Цу даха цу Ӏурга чу даьнна. Аз тхо аз да деза мотт тхона. Цу чу хьаийца, кӀа чу даьхка, цу тӀормий чу. Цигара арадаьнна. БӀаргадайна хиннад тхо хьалха Ӏохьажа. Тхо чудаьхкар. Чувена, нана йоаллар тха цӀагӀа яа хӀама гӀерташ. Уж даьчох доккха а хеташ, мама, аьннад аз. КӀа денад аз вайна. Фу кӀа да, аьнна. Иштта, иштта, иштта болх ба, аьнна. Салтар сона лерге хетор. Из кӀолдажий, чӀаьпилг чу йола кӀолд иштта хьекхеш ялай из. Из кӀолдажий хьаетта, хӀанз тӀехьа ощущени я-кх сона цу тӀа. Вале, аьлар, Ӏа хьадена дӀа а ваха Ӏодилла, аьнна. Даьра возалур бакъ ма дӀа шуга дувцар. Цигара шура книжкаш хьалдаьха, из кӀа а ийца, юха воца, хӀанз ва хьога вийса йола дӀатӀаваха Ӏодилла. Татта со хьалкхаьчача, из Ӏурдий со дӀачуваьнна хиннад. Чоанна уже 12 латт, ардакъе хьатӀаотта. Аз фу дергда хьо, дӀа мишта варгва хьо? А со уйла еш латташ хьал бӀаргавайна хиннавар со, ӀотӀавенав из. Казах вар из, ирча казах вар. Так, аьлар, ты украл пшеницу, аьнна. Со кхеравелар, хӀанз дагадоагӀа сона тахан мо. Да, аьлар аз. Дац, из цхьа ши кийла хила хӀама яц. Ах, иштта цӀагӀа чувахача, мамас тӀоара теха, йитта-йитта, юха Ӏодилла аьнна вайтав со, аьлар даьда. А ну, хьаухал аьнна, хьавена Ӏочухьежар. Твоя мама молодец, аьлар. Маму слушаться будешь, аьлар. Буду. Иди неси домой, курам отдашь, аьнна. Цо это сказал. Иштта хадаш яр цо хьадар. ВаллахӀи, яр. Хана йоахал саго даь дикаш адамашта юкъе даха дус. Башир нах безаш, ший везит ховш ва. Бер хана денз эздий волаш, боккхагӀчар сий деш, зӀамагӀбараш лоархӀаш чакхваьннача къоаночоа хила хеталу, кхы а дукхагӀа адамашта юкъе уж гӀулакхаш совдаьхадалар аьнна. Из теша, къона волча нахаца хиннача лерхӀамца къоанал беркате хургйолга. Са хьаькъалех хилча, дий хьона, тхьовра воккха вацар со. Цхьа компрессор яха шоай ма йоаккх, фу чӀоагӀа тох цо. Из фу диттадий, дегӀа ва хьона хьасар даьржа хана. Цох простуда кхийтта. Двухстороннее воспаление хинна крупозное. Ӏалла Россе да из, Кирове да из. Больнице Ӏоухаш ваь. 42 температура йолаш. Со метта уллаш. Сов чӀоагӀа дегӀага во хьал долаш. Сай лазар, сай валар из дагадалийтар сона. Сона дагадоалар фу дар хой хьона? Везан Даьла, массанахьа се мел лийнача, се мел хиннача нахаца хьаставенна волар со. Марбийка балар кхы из. Хоза къамаьлаш геттара дика хинна волар со. Масса деца яхар. Из дар сона дагадаьлар. Аз сенна доаладу хьа? Тахан вай леладеш дола хӀама дий, зӀамига кагийча наха да аз дувцар. Цар дукха дика хӀама хьа мел ду, кхоана аттагӀа хургда царна. Дега чу паргӀатагӀа хургба уж. Е хӀама сиха дӀайода, сиха воккхал, къа а лу. Дикал мара укх дунен чура дӀадахьа хӀама дац. Дикал мара. ЦӀагӀа цаӀ а дар аз, дий хьона. Хьалха Назране дика къонах вар ЦӀолой Илез яхаш. ЗагӀий Илез оалар цох. Дуненахьа дика къонах вар из, Дала гешт долда цунна. Из венна таьзет тхо латташ, бӀаь зикар даккха, боккха круг ба латташ, дукха адам да цига чу. Чибиев Мухьмад яхаш вар тхьамада цу Назране. Цо аьлар цига чу: «Тхьовра, Даьла салам хилда вай пайхамара хана, цхьа къонах маьждигера хьаарабаьлча, тӀавена вай пайхамарга аьннад, дий хьона: Иштта хьанехк ва со, таро я сога, доахам да сога, хьал да сога, говраш цхьаккха хӀама эшаш вац со. СагӀа лу аз. Сай хӀама дика Дала де мел аьнна хӀама хьаду аз. Но наха везац со», — аьннад цу саго вай пайхамара. Лаьтта, лаьтта, аьлар йоах вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из Ӏайха мел дер да доацаш, Ӏайха мел дер ца деш, наха везаш валар хьо, аьнна. Из мо саго фу де деза, кагийча наха особенно. Ший оамалах нах берзабе ца гӀерташ, наьха оамалах ше дӀатӀаваха, наха фу леладу ха а хай. Нахаца тарлуш хила веза, нах безаш хила веза, ше везаш хила веза. Цул дикагӀа цхьаккха дац. ВаллахӀи, дера дац-кх. Атта дац дика хила. Даьла возаллар дац-кх. Дикал яккха атта дац. 1970-ча шера Ведажнаькъан дезал баха цӀабоагӀа шоай дай баьха Пхьилекъонгий-Юрта. Юххьанца массадола хӀама хьаде дийзад цар. Дикача наьха новкъостал цӀаьхто баьннаб вахара хьал тоаде. Таханарча ден паргӀато яьнна, ваха хайнача хана, шийна халача хана уллув лаьтта нах бетта ца луш, цар сий деш ва из. ЦӀагӀара нах санна хьамсара ба цун ший юртара нах. Хьалха тха дай укхаза баьха ба. Овлабера тха, Ведажнаькъан Овлабера. ТӀаккха цӀадаьхкар, Даьла къинар, даь-да укхаза вар тха цу хана цӀавена. Цу хана хьайна ма хой хьона положени мишта яр. Свет яцар. Вообще свет яцар укхаза. Хий дацар. Условия цигара яр мо яр хьона. Деррига хьалде, дахча дӀа, хьунагӀа дӀа а ухаш кхухьар Ӏай. ДӀа а дахе оаха, массане а отец, со а, дий хьона. Из дахча доагӀаш хьакхухьар. Цига мо мара хий дацар укхаза. Тхона свет хьачуеллар где-то 66-м, 65-м, 66-м году еллар тхона свет. Хала хӀама укхаза яр, но укхаза фу дар хой хьона дика. Вай къам дий вообще, вай къам. Вай меца делча, цхьа иштта хӀама иккхача дика хул вай. Хьо цецвала дика хул вай. Казахстане иштта дика дар вай, вӀаший барт бар. ВаллахӀи, наьха воацаш санна дӀачухьача дар. ЦӀадаьхкача хана дар иштта. ЦӀадаьхка дий тхо, цӀа дезаш дий тхо. ВаллахӀи, биллахӀи, тайпан воацар, юхе иштта мел бахараш бий, хьагулбале. Массанена дӀа а этте, саман хьа а ийте, траншея хьа а яьккхе, цӀенош хьалдетте, хьа а дий дӀаболхар. Иштта дар закон цу хана. Дика бар. Иштта цӀенош дир оаха. А Горбачев яха паччахь варий, Совет Союз йолча хана. Цо применить даьдар дӀа Ставрополе ипатовский метод оалар цох. Из фу яхар дар? Колхозаш еррига уборке кхоамаш ю, догӀаш долаш, долаш. ХӀаьта погода хьа ма эттингахь, ерригача колхозе техника цхьаннахьа дӀа а яхе, раз аьле уборке, дий хьона. И ждут до следующей погоды. ТӀаккха дӀа а бахе, вож колхоз из. Цо из ипатовский метод яц аьннар, цо ингушский метод я из аьннад. Как аьннад, цар иштта болх ба аьннад. Из мо вай оамал дика хиннай цу хана, дика бар, вӀаший барт бар. Вай Даьла раьза, са дайначул тӀехьагӀа дӀахьежача, балхара чубаьхкача, дӀачухьача хьаьша ца воагӀаш, цхьа сайре дӀайодацар. ЦаӀ, шиъ, кхоъ саг цӀагӀа хьа ца воагӀар. Ведажнаькъан Башир зӀамига волча хана денз цӀагӀарчарна уллув волаш, эздий кхийнав, сакхетам лакха болаш, дешара тӀакхувш, дика дийша ишкол яьккхарца. 1967-ча шера цун аьттув боал Шолжа-ГӀалий тӀарча хьехархой институте деша отта. Таронна хьал низ хиннача Башира да Мухьмад-Хан халча лазар лоац. Дешар чакх ца доаккхаш, ЦӀорача наха напагӀа Ӏалашде ловш. Цу хана болабу «Къахьегама никъ» программа турпалхочо. Тха да могаш воацаш хилар чӀоагӀа. 17 шу меттадаьккхар цо, цамогаш вола. ТӀаккха нана-м кхаба гӀерташ хила ма йоалий, тӀаккха вежарий зӀамагӀа ма бий. ХӀама гӀо долаш дӀаара аз леладеча хана. ЦӀагӀа дезала ахча ца хилча, воккха хилча. Цига со дӀа Догара баха нах бий. Царца цхьа дика болх нийсбеннаб аьнна аьлча. 45 рабочих дней оал цох, каникулаш я, каникулаш я кхаь бетта бер. А на самом деле это 45 рабочих, оал цох, дней да отпуск, отпускной дней да. Цига уж, дий хьона, цу отпуска ваха хӀама йоахкар аз, Исропил. Нагахь со гой, са болх дӀаязбеш, хӀама де, дий хьона. Зарплата дош дац со, аьнна цо. Ӏоваха, цига из болх нийсбенна, иштта лелаш. ЦӀа а вера, тӀаккха шоллагӀа из болх мерзабенна, дика ахча даьккхар оаха цу шера. Юха шоллагӀча шера юха вахар, Даьла, дош дац хӀара. Е дешар, е болх, е да. Цу хана денз сай хьанал болх беш, Догара а ухаш. Да, тӀаккха цӀагӀа е болх болабаь. Е наӀар иштта дӀаваьллав со. Сага зулам даь дац, сага зе даь дац. Айса а сай дезалашта, наха тийша болх байта бац. Дала аьннадале. Дала эшаваь вац со. Могаш а волаш, ламаз де йиш йолаш, укх дийнахьа Дала хьакхоачаваьв со. Хам бу аз Далла. Хам бу аз. ХӀанзалца ваьха сага тхьовра оалар боккхийча наха. Сехал мо мара хетац аьле. Ва фу дувц хӀара аьнна хетар. Къамаьлаш баьха-баьха, ер сехал мо ма баха аьле. Сона хеташ дар из хьал. ХӀанз сайна хьатӀакхаьчад из. Воккха хетац, сехал мара хетац. Юха дӀаийла, дӀа леладаь хӀама, лелай ма дукха юха со вола аьле хетта. ХӀамаш дагадехача. Иштта дера де, ва де дӀа. Иштта хьадоагӀаш да тхьовра денз. Даь-наьна хьехамаш даим лакхача мехе да дезалхочоа. Башира ший цӀагӀарча наьха масалашта кхеяьй ший тӀехье а. Уж нийсача новкъа болаш шоай вахаре дӀанийсбеннаб. Наха дӀаде гӀулакхаш долаш, шоайла барт болаш бахаш. Даь-наьна хьехар чӀоагӀа эшаш да, бакъдар аьлча. То цу хьехарал чӀоагӀа хет сона даь-наьна дар, цу дас-нанас шоаш леладер дий, леладеш дола хӀама. Цул чӀоагӀа хьехар дац. Багара дӀадувцар хьехар дац. Цу хьа дас-нанас, хьа цӀено, хьа вежараша, хьа дезалаша леладеш дола хӀама дий, из никъ дӀалелабу цар. Но дӀадувца-м деза, дӀадувца деза, дӀадувца деза, дӀахьеха деза, дӀаяха деза. ХӀанз вай толхадаьр фу хой хьона? Тхьовра боккхагӀчо къамаьл деш хилча, кегий нах ши кулг тӀехьашка а делле, дӀаэтта латташ хулар ладувгӀаш. Из къамаьл даь валлалца. Шоана дагадоагӀаргдац. Из боккхий наха къамаьл даь валлалца дӀаэтте, таккхалца молчать деш латташ хулар кегий нах. ХӀанзара дукхагӀбараш Ӏа дӀаэтташ, дий хьона, интернет, цу чу хьайоах, цу чу иштта йоах, хьо перебивать деш хьо. А, из иштта да, а, из иштта да яхаш да, иштта хӀамаш да. Цу интернето Ӏехабеш латт дукхагӀбараш. Интернет ма хьан ва Ӏаш тувс фуд мича хов. Декъон из мо да яхац, из харц да яхац. Но саго ший дезалхо волча сага мара ховргдац шийга дас хьадувцаш дар фуд. ХӀанз са дезалхо хьахинна бий са дезал? Сай дезал мишта хила беза хов, из мо сай дас сайга хьаяхар. Ший дезалхо ца ховш хац из. ТӀехьа шийна хьатӀакхаьчача ховргда из. Дас-нанас фу йоах ха деза. Даьца-наьнаца барт воацаш вола саг, саг воацилга хов сона, малагӀа вале а. Дера возалора, даь-наьна амар-нахьи кхоачашдеш воацаш вола дезалхо дезалхо ма вац. Цул воккхагӀа моастагӀа ма вац. Са вале а, наьха вале а. Башир, дезал дукха бий хьа? Са я. Са дера ва, виъ воӀ ва са, ши йоӀ я са. МалагӀча хьехамца кхебар Ӏа уж, белгалдий? Да, онар. Хьехам ма вац сона, сай хургда царга. Во хӀама ца дайта гӀертав со. ВоккхагӀвар-м, бакъдар аьлча, из хӀанз Петербург яха моттиг, цига чу ваха ваха. ШоллагӀвар Акрама кадетский яьккхар укхо. Дика дийшар укхо цу кадетский. Даьллахьа, дий, хӀанз ер МВД а вахийтача, кхыча а вахийтача, Даьллахьа, кхераме зама я-кх, Акрамат лоралуш вола хьо, аьнна аз. Ца вахийтача, укхаза институт яьккхар цо, Ростове ординатура яьккхар. Иштта болх байтар-кх. Цу зӀамагӀвар, дий хьона, дӀа хьужаре а ухаш, кӀезиг-дукха бусалба дешар а дешаш, ламаз а долаш. Шийна укхаза кхы дӀахо дешар деза цунна, папа, шийна сварка лиг а еш, дий хӀама лиг а еш, волх. Кхы кхебаь, кхы хьехар даь, низ лоаттабе беза бац. Кхы духьалбаьнна хьаржа оттаваь вац. Ведажнаькъан Башира дукхача шерашка къахьийгад сварочни балхашца. Дукхача наха болх-моттигаш Ӏалашъе а вӀаштӀехьадаьннад цун. Хьанал къахьегамах хоза беркат деннад Башира. Сона тхьовра хӀанз-м рекламаш я. ДӀачукхосс телефонаш, нах, клиенташ бий хьа. Цу хана, тхьоврача хана, аз болх болабаьча хана. Иштта хьадеш, но тӀаккха дукха хӀама хулар, но сол чухьнахьа аз болх беш саг хиннавац. Из массанена ховш да. Тахан тӀа хьаэтташ, укх кӀаьнкашта, папа, Ӏайха дӀаала хьайза. Ай, ма алийта сога, къамаьл сога ма алийта. Цу хана денз дий из балха, ший хьакъ гӀулакх дехар, из хоастабар да яхац цу хана. Телевидени Ӏохайна, из хеставе, эсала хет цо, бакъдар аьлча. Но иштта да-кх тхо тхьовра денз хьа. Даха накъавоалаш хила веза. Даха, ну, цига денз харц ле мегаргвац, оапаш бувца мегаргвац. Из болх лелабаьб оаха, дий хьона. ХьалхагӀа дий, тхьовра, коммунистий хана. Из балхаш, хӀамаш де йиш йолаш дар. Грузовой машина хила йиш йолаш яцар хьа. Со цӀенош де этташ дий, милице наӀарга яр сона. 5 метр лакхе лаьр аз лард первый этаж. ЦӀеношта. Хьал магӀа да вай цӀенош. ВоагӀар ва цӀенош. 5 метр лакхе лаьр аз лард. Хоза кораш даьккха дий, первый этаж хургья кӀал аьнна. Из лард хьалела ваьнна вацар со полностью. НаӀарга баьхка, мишта елахь, сена елахь, мичара елахь. ТӀаккха коа «Волга» латтар, цу хана «Волгал» дика машина яцар. Ер мичара енай хьо? Е машина, тха вежарий общий я машина. Са яц ер. Е лардаш цӀена, сена де воалл хьо. Мичара денад хьона ахча? Ой, ай, заводе болх бу са. А, заводе иззал даккхац ахча. Ав договора балхаш даьд аз аьнна. Юха кӀаьнк вахийта зӀамагӀвар. Тхоаш болх мел беш метте, справкаш йоахийташ. Ер иштта дар цу хана ха. Грузовой машина хила йиш яцар хьа. ТӀахъяьккха таро хила йиш яцар хьа. Иштта дар цу коммунистий ха юкъе. ТӀаккха Даьла дикаца уж дӀа а беха, после 90-х годов ер дӀадолалуш, цхьа бахьан болх дӀаболабир кӀезига. Цу заводе болх баь цига, масса шо ден, из дӀаюха йолаелар. ДӀакегаелар из завод. ЧӀоагӀа дика коллектив. Дика завод яр хьона чӀоагӀа. Бет, ма дика ва завод, ма дика беркат даьлар цу наха. Дукха нах сискалйир цу завода. Ну, тӀехьа дӀакега, неха еха, болх хилар. Делахь фу дергдар хьо, мала фу дергдар хьо, дӀаийла я. Делахь, сай цӀагӀа е болх хьабе аз аьнна, дий хьона. Буро тӀа хьалу цу хана вай базараш яцар, металлобазаш яцар. Угольникаш, хӀамаш кхухьаш. Иштта белхаш дӀаболабаь. Болх лелабир аз дукха балха цу хана. Особенно вайна тӀом хинна, нах Ӏобаьхка ха йий. ВаллахӀи, пхи телхайта саг болх морс волча. Дала дехьа кода из. Аз санна царна сискал яккха хӀама даккха. ВаллахӀи, шоаш цецбоалаш де, гӀадбахе, тӀабетталуш из болх хьабора цар. ХӀана аьлча беха Ӏобаьхка, сискал. Иштта дӀаболабенна. Наха а даьлар беркат, сона а кхы Ӏаяха тӀахдаьнна хӀама деце, сискал хиннай, дика мо дӀатакха таро хиннай, Дала кӀал а вита вац. Аз хӀана аьлча, любой болх бе а хьабеш бола. Хоза Даьла цӀерца, хоза хьанал а хьабой, рано или поздно Дала беркат хьаду цох. Беркате ба Ведажнаькъан Махьмад-Хан Башира вахара никъ. Дала дукхача шерашка могаш-маьрша волаш вахаволва хьо, сийдола къоаной.